musang lai reli khalai mani kok lai tini ke sing mede personal ambai maru pilla tini ke sing khama dumani hike niya pro sing sarotir braga nangine sini bisi election bangai sing block deputation phiro goi sing katang bai phiro kha nawo jani jakani wa thangkha apro BJP ompini molchong gamaku hati bazar kasogui chini tipra mathani adong rogno warriors rogno kasogui busok maneno teyui tei bubagrani mung hanya khe slogan romane teyui khado mane panda jengtini rally makhai Kawan tini tam honi wan chok omo hai khlai je kasugui gari bokhok jaka je tipra mathani adong bujak mane abon tam honi wan chok amra jeng ninda janogo sara tirpra ganangi sising thamsa ung tongmani jaga bosi borok omo haike boini chukuli khnagoi omo haike chini tipra sabai tipra sa satok mani amra to sing chini omo samajo ba chini topawo chini jatiwo gothok jagya abani bagai ching amano jotono ko kesar phadi jeng bubagrani kokthai thamsa sising nai ke tini norone sanmung katamo chini sanmung ke o lama kasoi tok nai aborokno rongwani eres khaiyoni tei bubagrani mungno jabraforono borokni David bai slogan miliya angmani tei orotiari mairangobo waisa lathi romani abono teiwei jeng tini rally khaibo jotono sebe saklai tei bobishodo omo haibo tangtheng nge pheba omo hai haino hai ungui action na jage hakan tam khlai pino thinang jeng abro hongke tei waisa
Abraka lama sika sosnai sing tonglelia sara tripura ganangai sing lama ka sosnai. हिंके आबोनि बिसिङाव ताइथे साना मोजं माने हिंके बरंनि डिमान्ड साइन जाबै जे बुबाग्राना एटेक खाके आबो तामनि बागै बरक अमहाय खाय एटेक खाख्लाय माने खलाय Bota borongni meta borok je BJP songni je dagi mani bonono wasogui pekena bucilia susilia ke tiprasa thasa ngai se jengba chajaknai se miapro amo laible deputation ro laible je bisi election se khaide hनै salai tongmani jagawa machalia manunglia lama halia nau halia current halia tei halia ni bangai jeng odabit ni bangai se jengke miapro deputation bisi election daiti khailangsing तिनि नरक ब हाटिनि सिमि नरक लाहार हिमबो तो हिमलाय माने tere marang तेरे मेरं सिमि बबो सुक दर नरक हिमि नरक खरना तिसालाय 3000 kem tolajara thangai tini hanya hai ki philai अच्छा हम